Savoyimba, Kivimira, Semuganza, Shamba, Rushatsi n'ayandi mazina menshi yagiye ahabwa kubera ubuzima yabayemwo. Uwo nawe si uwundi, ni Ntare Rushatsi Cambarantama. Amateka y'ubuzima bwiwe yahaririweko cane na bamwe mu bahinga mu vyakahise, ariko ayo ngiye kukubwira ngaha nayahurijweko na benshi. Uwo niwe yanatanguje, yashinze, agakomeza ubwami bw'u Burundi ku nshuro ya mbere. Jewe ngiye kubikubwira banyita Mukunde, ndi umushubi w'umunyaruguru ku nkoma ya Banege kwa Biramba bitarambirwa ibibondo. Aho ndavuga neza neza ku birometero bitari bike uvuye ku ibahari yitiriwe Abahinde. Ni igihugu kiri hagati na hagati ya Afurika, gihana urubibe na Repubulika Iharanira Intwaro nziza ya Kongo, u Rwanda hamwe na Tanzania. Ndavuga Uburundi, Uburundi bwa Nyaburunga, igihugu c'amata n'ubuki, mutima wa Afurika. Uyu mugabo ngiye kukubwira amateka yiwe niwe akomoka ko ubwami bw'u Burundi, niwe afatwa nk'umwami wa mbere w'u Burundi, Ntare Rushatsi Cambarantama. Amateka yiwe yavuzwe inshuro 150 zitandukanye, yahaririweko kenshi n'abahinga mu vyakahise, ariko harayahurijweko na benshi yemezwa ko ashobora kuba ariyo ya nyayo, akaba ari nayo ngiye kukubwira, nayo bayita Nkoma. Imvugo nka Uburundi bwa Nyaburunga canke ngo Ntwero yatwereye Ubututsi, mbega wibaza ko vyavuye he? Erega ndavuga Ntwero ariwe Burunga. Uwo nawe nta wundi ni sokuru wa Ntare Rushatsi Cambarantama. Ntwero wumva yari umwami yatwara Bututsi, maze yibaruka abahungu babiri aribo Nsoro na Jabwe. Bamaze gukura abagaburira ubwami ngo bamufashe gutwara. Nsoro bamuha Rugaranzu, maze Jabwe bamuha Gicumbi. Aho hambere wumva abasokuru bari batunzwe n'uruhigi. Umunsi umwe Jabwe aja guhiga, maze imikuba, ibihuhusi n'imiyaga, imvura birabatera mw'iryo shamba. Yigira inama yo kubihunga, aca abihungira kwa murumuna wiwe Nsoro. Amahigwe sinzi ko noyita make, aca asanga Nsoro ntawuhari, yahasanze umukenyezi wiwe, maze Jabwe ashinga icumu. Nyuma yaho haje kuvuka umwana, birumvikana umwana yari uwa Jabwe, yavyawe n'umugore wa Nsoro, kandi yongera aregwa na Nsoro. Uwo mwana yari Ntare Rushatsi Cambarantama. Maze umwana amaze gukura bamurungika kuraba se wiwe Jabwe. Jabwe ntiyifuje kumubasubiza, ari naho havuye amakimbirane y'aba bavukanyi babiri. Maze Nsoro agashaka ko umwana agaruka iwiwe, Jabwe nawe ati muranguha sindabasubiza umwana wanje. Vyarateye amatati kugeza aho umwana yaje guhungishwa aja kureregwa kwa inasenge wiwe Inamabuye yari yararongowe mu bwami bw'ibuha. Aho ndavuga neza neza mu gihugu ca Tanzania c'uno musi. Iyo ntambara ntiyabaye nto, kuko Nsoro yayitsindiwemwo ahaburira n'ubuzima, aho yaburiye mu bifunzo vya Gitanga, ari naho havuye imvugo ivuga ngo kurakanyika nka Nsoro yanyitse n'abiwe n'ivyiwe vyose. Birumvikana, Ntare Rushatsi Cambarantama yakuriye mu bwami bw'ibuha. Uwatwara ubwo bwami nawe yari Ruhaga canke Ruhinda. Ntare Rushatsi yakuze aragira inka z'ibwami. Yarazwiho kudatinya kubera umushatsi mwinshi yari afise, no ku kudatinya kwiwe niho havuye iryo zina Ntare. Maze yakunda kwambara urushato rw'intama, ari naho havuye iryo zina rya Cambarantama. Hamwe n'ivyo, nk'umuntu aragira inka z'ibwami, bamugabiye nawe agapfizi. Iyo mfizi ya Ntare Rushatsi y'Icambarantama nta nka n'imwe y'ibwami yayinesha. Erega Ntare Rushatsi Cambarantama yarazwi ko utuntu twinshi kandi dutangaje, nko mu rukino bita urubugu. Mu bwami bwa Buha bwose ntawashobora kumunesha. Ni rumwe mu nkino zikinishwa ubwenge bwinshi, bisigura ko Ntare Rushatsi yari afise ubwenge. Bikanavugwa ko Ntare Rushatsi iyo arenganye ku ruhi Ruhaga canke Ruhinda. Ntare Rushatsi yakuze aragira inka z'ibwami. Yarazwiho kudatinya kubera umushatsi mwinshi yari afise, no ku kudatinya kwiwe niho havuye iryo zina Ntare. Maze yakunda kwambara urushato rw'intama, ari naho havuye iryo zina rya Cambarantama. Hamwe n'ivyo, nk'umuntu aragira inka z'ibwami, bamugabiye nawe agapfizi. Iyo mfizi ya Ntare Rushatsi y'Icambarantama nta nka n'imwe y'ibwami yayinesha. Erega Ntare Rushatsi Cambarantama yarazwi ko utuntu twinshi kandi dutangaje, nko mu rukino bita urubugu. Mu bwami bwa Buha bwose ntawashobora kumunesha. Ni rumwe mu nkino zikinishwa ubwenge bwinshi, bisigura ko Ntare Rushatsi yari afise ubwenge. Bikanavugwa ko Ntare Rushatsi iyo arenganye ku ruhimbi ibintu vyose vyarajuguma. Hadaciye kabiri, umwami yarose uwo mwana nawe yabaye umwami. Ahanuje abamuri hafi, bamugira inama yo kumwirukana ngo atazohava amutera ku bwami bwiwe, maze umwami nawe arabumvira. Ntare Rushatsi Cambarantama yirukanwa mu bwami bw'ibuha gutyo, nawe aravayo. Yajabutse uruzi Maragarazi rwagabura ubwami bwa Buha hamwe n'ubwa se wiwe Jabwe. Nk'umuntu yari asanzwe atangaje n'ibyo akora bitangaje, yari afise n'abamuyoboka, yaje afise n'abamuri inyuma. Mu bwami bwa Jabwe hari harabayemwo ibitangaza vyinshi, aho inzara yari yarateye, uruzuba rwaratse, inzige zateye, abantu batakigira ayo bamira n'ayo bacira. Nuko abapfumu n'abakorikori na kiranga bahanura ko umwana w'umwami yangajwe ari we azoza kubakurako ivyo vyago. Gutyo abantu babaho barindiriye ko umwana w'umwami azogaruka. Mbere bamwe bigira n'inama yo kuja kumurondera. Ntare Rushatsi Cambarantama yageze ahantu barasonza n'abo bari kumwe, maze babaga inka barayirya. Urushato ararufata arubamba ku mugina. Uwo mugina warimwo ikiyoka kininiya cane, arico citwa Nkoma. Inzoka yashatse gusohoka. Biranka ko isohoka kubera rwa rushato rwari rubamvye kuri wa mugina, ikaguma isohora umutwe ariko rwa rushato rusohora amajwi. Ni naho havuye ijwi rya mbere ry'ingoma. Ba bantu ngo bumve ayo majwi, baza bariruka baje guhurura, maze babona umwami wabo ariwe Ntare Rushatsi Cambarantama. Urwo rushato rwari rubamvye k'uwo mugina, hifashishijwe igiti c'umurama, niho hakozwe ingoma ya mbere ariyo yitwa Kagenda. Erega Ntare Rushatsi ntiyatevye, yaciye yegeranya abatware bari aho baciye bahita Inkoma, maze atanguza ubwami bwiwe, ashiraho abatware baca imanza, anatanguza umuganuro ku nshuro ya mbere. Ntare Rushatsi ntiyahagarikiye aho, yabandanije yagura ubwami bwiwe. Ntare Rushatsi akomeje aduga, ubwami yarashikiriye bwatwara se wiwe Jabwe, aho yarihojeje kugwana na se wiwe, maze aja ku nkengera z'uruzi Ruvyironza uja ibubamfu, aho ubu bita Muramvya. Yasanze hatwara umwamikazi yitwa Inakibindigiri, uwo yagwanye nawe kandi aramutsinda. Nuko Ntare Rushatsi abatanguje ubwami bw'u Burundi. Ayo niyo makuru y'ubuzima bwa Ntare Rushatsi Cambarantama wumvise yatanguje ubwami bw'u Burundi. Wakoze kudutega yombi. Jewe nariko ndakubwira aya mateka, nitwa Mukunde, ni umushubi w'umunyaruguru ku Nkoma ya Banege. Nk'uko wavyumvise mu mateka ya Ntare Rushatsi Cambarantama, yari umugabo koko, ni nawe yakomeje ubwanyaburunga aribwo Burundi bw'uyu munsi jewe nawe tubayemwo. Wakoze cane gukurikirana ano mateka ya Ntare Rushatsi Cambarantama. Ndakwibutsa ko jewe nabikubwiye, nitwa Mukunde, umushubi w'umunyaruguru ku Nkoma ya Banege. Wakoze.